isilungu thina singathengekanga kubona isilungu kona uhlala uThixo isilungu sithi ke isilungu naxa izawuqala nale inkonzo yanamhlanje isilungu uzawuthetha ngonyana wakho isilungu sicela ube nayo isilungu kuzo zonke izinto ebenihleli naziqulunqa nobabini isilungu ecela isilungu wanga isilungu unganayo isilungu ususe zonke izinto ezinothi zimphazamisa ukuze isilungu ayikhuphe imessage yakho isilungu njengoba injalo isilungu siyazi ke uThixo vayo awuzange wasiphoxa isilungu nakwesi sihlalo siyacela usive isilungu kungenze kahle phambi kobuso bakho sicela usixolele isilungu ngoYesu weyo amen. Xa sizawuphakamisa ke umdala uSolomon ndiyafuna kuyiveza le nto yokuba umqulunqi wepage lapha evuselela ka-YouTube xa kufika abantu abafana nomntana Solomon ndiye ndonwabe because ndiyayazi into yokuba in terms of i-audience siyageyina because ngabantu abathi xa bethetha bathethe kuvakala abantu bona uba bayakholiseka zizinto azithethayo so sizamphakamisa ke ngonumber 20 simcule ngoDlamvukazi omkhulu. Kuthala moya Inkosi yethu iyeza uThixo ulungile ngawo onke amaxesha ngaloo ndlela ke ndiyazibulisela kwibandla lasevuselela nam ngokuhlwanje ndizibulisela ke phofu ngegama likaYesu amen. Bulele ke lithuba loba siphinde sidibane kule ndawo ngale veki yomthandazo sibulele ke uThixo osigcinileyo uPsalm 68 verse 19 unevesi pha enqonda inoba ibhalwa nguDavid. Ndiyithanda kakhulu ke le vesi, ivesi ethi makabongwe uThixo
osithwalelayo imihla ngemihla. Psalm 68 verse 19. Now kwizinto ezininzi uThixo axakeka ngazo unoxanduva lokuthwalela ngaphezulu. Okay. Kwi-daily schedule yakho uThixo unale responsibility ayenza daily yokusithwalela imithwalo yethu. Esingesini ke ithi, praise be to God who loads us with daily benefits. Okay. Now ndiyayithanda leya sesingesini, ndiyayithanda naleya sesiXhoseni, ndiyayithanda leya sesingesini. Leya sesingesini ithi uThixo uyasi-observe into kokuba yintoni namhlanje eza kusibhenefitha ze asinike loo nto daily. Alright. Na bendisoloko ke ndinento ethi uThixo usinika izinto based on our faithfulness. Never must not be thethayo. Okay. Ngendlela esithembeke ngayo, ngendlela esithandaze ngayo, ngendlela esinikele ngayo, uThixo asinike ke benefits based on that. But then when I assessed ubomi bamaSerayeli, ndabona no, uThixo does not give us based on our faithfulness, but he gives us based on his faithfulness. Alright. Why am I saying that? uThixo on daily basis ebekusimana for uSerayeli. Siyakhumbula le? On daily basis qho ekuseni man ngolesihlanu kuwe kuthiwe thatha i-greater portion nafo ungomso. On daily basis eyazi lokokuba ngo-12 amaSerayeli azamgezela. But uThixo angathi ndiyayibamba imana because they are not faithful. Ayiwise knowing very well that uSerayeli akathembekelanga. So my submission this morning is that uThixo gives us not only based on our faithfulness, kuba kukho imini esivuke asathembeka kodwa uThixo wathembeka. Laba siyama sona kule ndawo. The days esivuke sekulate saleqa saphangela asabikho sezingozini based on his faithfulness. Uyabona? Okokuba uThixo ebenawulinda uthembeke thina phambi kokuba asinike. Abantu basevuselela. Esawuhamba si-empty handed. Kuba ukuthembeka kwethu ku-sporadic, sithembeka ngamaxesha athile, kwisizini ezithile. Uyabona, but uThixo gives us based on his faithfulness. Ilento ke ngoku uDavid esithi makabonge uThixo. Namhlanje ke asizuthetha ngaloo nto kule mizuzu ayimbalwa sinayo. Sizawuncokola ngencwadi kaSamuel wesibini esahluko sese-21. The book of Samuel chapter 21 sifunda khona uverse 15. First or second Samuel? 2 Samuel chapter 21 verse 15. Ngicela uyifunda ke kule Bible lapha kum yesingisi. Now when the Philistines were at war again with Israel, David and his servants went with him down and fought against the Philistines. And David grew faint. Then Ishbi-Benob, who was one of the sons of the giant, the weight of whose bronze spear was 300 shekels, who was bearing a new sword, thought he could kill David. Verse 17. But Abishai, the son of Zeruiah, came to his aid and struck the Philistine and killed him. Amen. Ngicela sicimileni manje usothandekayo sekhaya ezulwini lesu lakho ngexesha
lifundwe ke Nkosi, bhalwe nguwe liphefumlelwe nguwe njengoThixo. Siyakucela ke Nkosi, siyakucenga into yokokuba usicacisele ilizwi lakho ngokwakho. Cela ke Nkosi undixolele iziphoso zam ezibangela ke Nkosi le nkonzo ingamkeleki kuwe njengoThixo. Mthobe izinyanya zomnqamlezo, unikho wena kwisikhondo somnqamlezo ukuze ulitsalele ngokwakho ibandla lakho kuwe ngoYesu Kristu umfelo wam ndiyathandaza. Amen. Kule mizuzu imbalwa bandla lasevuselela singancokola ngale account. In simple terms, iBhayibhile ithi kwakhona amaFilisti alwa noSirayeli. Njengesiqhelo uDavide namadoda akhe bahamba babheka emfazweni. Sisayiva ne? Okay. Na ithi iBhayibhile ke kwafikwa pha, kwaliwa pha. Now ithe xa liqala ubashushu idaba. EsiXhoseni ke isebenzise igama elithi waze watyhafa uDavide. Uyabona, sifusa soncokola ngaloo ndawo. Niyayiva le nto ndithethayo bandla? Kuyaliwa as per normal uDavid lo ukhokhela uSirayeli. Xa kusiliwa pha zikhala zishushumpela. Xa qala ubili idabi ithi ke ngoku iBhayibhile waze uDavide watyhafa. Na ithi ke ngoku iBhayibhile abetyhafile kwecala the descendants of giants cornered him. Uyabona, yanga angambulala up until uAbishai wafikelela. Now sapholedinga ke into yokuqala ndingathetha ngayo, iBhayibhile ithi uphindile amaFilisti alwa noSirayeli again. Kungathiwa again ithetha into yokokuba abaqala. Okay. They have come before bazohlasela amaSirayeli. They were doing it again. Ndivumele sapholedinga ndithi ongendawo akayithathi ibreaki xa isiba namaKristu. Okay. Ongendawo akakhe athi ngoku ndiwabethe onela amaKristu mandikhe ndithathe ikhefu. Xa siqala ungathi siyaphefumla aphinde ongendawo ahlasele again. Na iBhayibhile ithi aphuma amadoda njengesiqhelo ayawukulwa namaFilisti. Xa efika edabini, xa kuqala ukuliwa kukhangeleka ngathi wonke umntu usemandleni. De kwafikelela kwixesha apho idabi lishushu khona wavela into yokokuba uDavide akasenamandla. Sapholedinga ndivumelele ndithi ewe xa kumnandi sikhangeleka ngathi sonke sisemandleni. Imeko zobomi xa zivuma sikhangeleka ngathi sonke sisemandleni. De ongendawo aziqinise ayinyuse itemperature avela amadoda atyhafileyo. Sihlobo, xa ubomi bumnandi ungajonge left ujonge right, hayi mansonke sinjani nabathunana sisemandleni. Wait up until kungene ileta ezithi siyagxothwa emisebenzini siqala utyhafa. Wait up until impilo esinayo yaphuke siqale utyhafa. At the thickness of the battle, David grew weary. Kanye kuvuthondaba ledabi ithi iBhayibhile yam uDavide watyhafa. Mhlawumbi lebisele point yesibini zokhawuleza sigqibe. Ithi iBhayibhile awutyhafa uDavide, the descendants, ndifuna niyive kakuhle le ndawo vuselela, the descendants of giants zamkonarisha. Now ayithi a giant, but it a descendant of giant cornered uDavid. Ambani nam kakuhle kule ndawo
Uyabona cause ndwendwe zasekuhlaleni. Dala uTebeni mandiyithethe le nto. Ndithi the sins we overcame izolo in the years of wilderness, they corner us. All right. Nothing new. Akakhona rishongo. Into entsha. Woyiswa. Yile nto izolo. Ebeyoyisile. Umahluko udiniwe. Mhlawumbi ngivumelene sapho ladinga. Bandla lasavuselala. Ndithi xa lijonga ngaphandle kwibandla lasalala, the signs of tiredness are visible. Jonga, the manner in which we worship, you can trace the tiredness. Jonga, our faithfulness to God, you can trace the trends of tiredness. Yeah. Jonga, the qualities of the sermons as Shunyayelwa ngoThembelani, you can trace the qualities of tiredness. The church in its entirety has grown tired. Uba belingadinwanga utata uSitemela ngeligcwele kule ndawo ibandla. All right. So it is not the organizers, it is the church that which is tired. And mawufika ku-period yokudinwa, that which we overcame yesterday seems to conquer us namhlanje. That which we excelled on izolo namhlanje conquers us. Mandiyithethe abantu basevuseleni. Bendicinga into yokokuba ezi zinto besinconywa ngazo izolo isezaba zizinto esinconywa ngazo namhlanje. All right. But ndibave abantu xa bencoma besithi, oh, libandla elifundayo ke eli. But xa ndikroba kunamhlanje webandla ndabhatha into yokokuba ukufunda, it is something foreign. As a result, uzuzijonge qualities of our engagements, they are filled with emotions rather than verses. Nangoku uzawubona xa uxoxa isifundo kule sabatha, abantu bazasibalisela ngamava angenandawo kwenza nesifundo. Okay. Kuqhume ii-emotions on our discussions rather than the verses. Andiyani masiyama somana kule ndawo. That which we're known for izolo, we're known to conquer izolo. Namhlanje it conquers us. Hayi bethu nani? Mna benisiva kusithiwa hayi ubuthetha ngomculo, uthetha ngesibandla lesalela. But uyawuvuma umdala uSitemela. No, even in our singing, there are crises of tiredness. He'll agree. Raibo, was this not the church that was known for these things? Hayibo, bendicinga into yokokuba we're being compared nebandla labangqina xa kufikwa kumcimbi kahambani. All right. But xa nditresa namhlanje, that which we're known for izolo, today it has conquered us. For it is the thickness of the pattern. Kulula ukuthetha, kulula ukwenza xa idabi lingekabikho shushu. Wait up until we get to the thickness of the pattern. Then we're going to see amadoda edinwa. You're going to see kubani uDavid uba ungadini uDavid. Kubani uDavid? uDavid indoda enhliziyo efana neKayehova. Indoda emkholisileyo uYehova. Zenithi kum edabini yadinwa. Asingobani ke thina? IBhayibhile yami yadinwa le ndoda. Yakhafa. Waqonda uIshbenob. Hayi ndixhelele kuthi uDavida wazeka zonke ezinhlaba. Waqonda into yokuba ndixhelelwe udino ukumkani.
Nondanyana, the enemy is not excited. Yeah. Xa kudinwa abantu abangazaziyo izinto zaziyo. All right. But the enemy gets excited. Yeah. Xa nisithi kudinwa abantu kuthiwa kudinwa uNondanyana, the enemy is excited. For he knows what God has bestowed upon you. The enemy. Aqonda uba ndixelela nto sobawo. Ithi iBhayibhile wayephethe ikrele elitsha enentshuntshe 300 kilograms ubunzima. This is a real giant, 300 kilograms. Bhayibhile yam ithi yamkonarisha pha yanga ingambulala. But iBhayibhile yam makabongwe uThixo kuba logama emvalela ekoneni kanti uAbhishayi kwelacala uyeza. Ithi iBhayibhile yam wafika uAbhishayi wayithi kwaka ne-giant. Along ivuselele church phambi kokuba ndiyofika ekuvaleni ndibeke indawo ethi can you be an Abishai to a tired brother? Can you be an Abishai to a tired brother? Xa umzalwane wethu evalelwe kwangendawo ekoneni engakwazi uzibetha singangabona awaBhishayi ebomini bakhe. Can we be an Abishai to someone? But I know, Malume, I know the qualities of this church because it is a tired church. And now we know about Abishai. To the keyboard warriors, Nimvilana, Usololo, Intwayenzileyo. These are the qualities of this church. What's wrong? Sanimvili. Was what tell us what that is like a group here, I'm popped up stammer. If I go pop, as I feel because I think we understand. So as a keyboard warriors, instead of Abishai and help a fallen soldier. Can we be an Abishai to someone? I'm a failure in many things, but when it comes to my brethren, I'm an Abishai. All right. Ungangithatha kwizinto ezininzi zobomi bam kodwa awuvalele ekoneni umzalwane wam kuye ndiba nguAbishai. Abishai iBhayibhile yam ibrata kaJoab noAsaheli. uZuriya had 3 sons. Asaheli ngulo wabulawa nguAbner. uJoab ngulo wafela ezimpondweni in the sanctuary. Ibrata yakhe lo Abishai. But uAbishai, no, if they corner you, I come to their rescue. Let me say the good news to the church. Okay. The book of Romans then says, uthethe uThixo awubona into yokuba singamabathalali. Hey. Thixo awubhaqi into yokuba sikokhuphaye iposition kaDavid. Ongendawo has cornered us. Sikwimeko yongakwazi uzinceda. Because think about uDavid. Bandla, uDavid had no capacity to rescue himself. Okay. Even though Izolo, he would have rescued himself, for he was in a state of tiredness. Into eyayizamnceda uDavide yayizawuba luncedo oluvela ngaphandle, hayi uncedo oluvela ngakuye. Okay. Siyama somebendawo nayibonca njengaRoma ikhona ke ngalo understanding it uthe uThixo akusibhaqa into kokuba singamathala ngexesha elifanelekileyo wamncama unyana wakhe into kokuba asifele emnqamlezweni. He became an Abishai to our lives. But I know they have been cornered by the enemy. I know they have grown weary. I know they are in a state of tiredness. I know they are in a state of helplessness.
Ngaxesha elifanelekileyo wayojinga uYesu. uYesu became an Abishai ebomini bam. uYesu became an Abishai ebomini bakho. And he rescued us from the hands of the enemy. And I'm saying, okokuba ke uThixo usenzele lo provision. Okokuba uThixo usenzele lo nyweba. My plea apha eVuselela Church and in the Adventist Church ngokubanzi, let us be an Abishai to our brothers. All right. Let us be an Abishai to our brothers. But at the state of helplessness, Obetunan, had it not been for the cross, the descendants of Cheyenne would have killed us. Had it not been for the cross. But I'm Babongu Tiko. Praise God. Amen. Praise God. But uluntu lonke lukwimeko yongakwazi usinceda mna njengoThixo mandingenelele. Wangenelela phezu kwesikhondo somnqamlenze ehlangula amaKristu aphile ngezolo. Ehlangula amaKristu aphila namhlanje. Ehlangula amaKristu azawuphila ngomso. Ahlangulwa emnqamlezweni. Yeah. For the cross is the center of salvation. Those who came before us in the Old Testament, they were not saved. They were saved by the cross. All right. Thina bantu abaphila kwaXesha were not saved by the eloquence and the length of our prayers, but were saved by the cross. All right. The cross is the center of salvation. All right. Yes, at that cross, at that moment, wabangu Abishai ku. David, powerful as he was, kingly as he was, with that reputation, anayo, he was saved by a nobody. Sindiswa Abishai. And I want to say to the Adventist Church, we need to start being practical Christians. Sister bethu, let us be an Abishai to them. Thixo akasixhasi asikelele ngokuteleni phakathi abo. Amen. Masibulele ke kulula kaSolomon. Yeah. Indlela uThixo athe wamsebenzisa ngayo. uThixo akanawo iconstante wena nosapho lwakho nabafutshane nawe. Akugcine ukuze nesizukulwane siqhamuke kulomthombo uThixo athe wamqhamuka. Asibulele kakhulu ke noThixo ukuthi asinike le message esingakhange sayi-expect namhlanje. Ukuyivala ke uyibuyisele emnyango sizawuphakama sonke ngonumber 99.
senze umbulelo wodwa kuwo kuba nguThixo othembakeleyo. Uyazi Masolungileyo into yoba namhlanje sizawuhlangana apha sive Masolungileyo okokuba inkolo ihamba Masolungileyo iphume kuthi. Sihamba sidinwe Masolungileyo. Kodwa Masolungileyo ngenxa yale ntshumayelo namhlanje siyifileyo apha, sizawuthi Masolungileyo xa sibona omnye wethu ediniwe, singahleki, singabhali koFacebook, koko Masolungileyo sisondele sizokumxhasa. Ngeli xesha Masolungileyo ikliye le message, ayifuni nogxothwa Masolungileyo. Ifanele into yoba ingulo ahlambe intliziyo yakhe, ngoba Masolungileyo uthi umshumayeli Masolungileyo wasithethelela eCalvary Masolungileyo. Sibuye lo gazi lakho ke Masolungileyo lihlamba izono zethu Masolungileyo. Sithi Masolungileyo sonile Masolungileyo, kodwa Masolungileyo xa sithe sasondela kuwe Masolungileyo ngulo msondezo lo Masolungileyo umshumayeli athetha ngawo Masolungileyo. Ngoba Masolungileyo abantwana bakho Masolungileyo bayadinwa, siyadinwa Masolungileyo ngokwenene Masolungileyo, sidinwa zizinto ezenzekayo ngaphakathi ebandleni lakho Masolungileyo zisityhafise. Kodwa Masolungileyo xa kukho omnye nomnye Masolungileyo omane Masolungileyo kubethe egxeni esithi yinkunzi kufutshane ngaphambili, siyacela ke Masolungileyo ngeli xesha lo moya wenkuthazo Masolungileyo sowufumanayo Masolungileyo masiwuthi sako abanye abantu Masolungileyo, mabafane Masolungileyo, masifane nale nto kuthiwa yi-Bluetooth. Obengekho Masolungileyo makafunxe Masolungileyo apha kuthi, makabone utshintsho kuthi Masolungileyo, ukwenzela Masolungileyo ibandla lakho Masolungileyo lizobuyela kundalashe. Masolungileyo siyakucela ke Nkosi ube naye umkhonzi wakho Masolungileyo, ngoba siyazi uba ungendawo akayithandi Masolungileyo into yokuba avezwe Masolungileyo. Ngoba Masolungileyo usathana uyayithanda Masolungileyo esifihlakalayo, ngoba xa sifihlakele Masolungileyo uyayazi okokuba akukho nguqobo sizayifumana, kodwa xa imane ithethwa noko Masolungileyo nezazela ziyathunakala. Siyakucela ke Masolungileyo umkhusele Masolungileyo kwakunye nomntana noNdinyana bemkhaphile Masolungileyo. Khusela Masolungileyo isikhokhelo sebandla Masolungileyo in general, uqala phezulu eGeneral Office Masolungileyo uzoma apha Masolungileyo ebandleni nasevuselele. Usathana uyalwa Masolungileyo nenkokheli Masolungileyo, ulwa ngenxa zonke Masolungileyo, ulwa ngokuhleba azibethe zife iinkokheli zakwaThixo Masolungileyo, alwe Masolungileyo nge-hearsay ayibethe ife iinkokheli Masolungileyo. Siyakucela Masolungileyo bakhusele abantwana bakho, oopresident noosekretary bee-conferences Masolungileyo bakhusele abo bantu Masolungileyo, khusela abadala bamabandla Masolungileyo, khusela Masolungileyo abantu abakhulu bakwazi unqanda sinandeke ke Masolungileyo. Sicela ke Masolungileyo ngeli xesha xa sawuhamba sigoduke uhambe kwakunye nathi, usikhaphe Masolungileyo ezindleleni, usisindise kongendawo. Ibane ibandla lakho Masolungileyo liyayazi okokuba Masolungileyo kukho i-week of prayer, livuselele Masolungileyo. Besibona itraffic ibinintsi endleleni, mhlawumbi abanye abakwazanga ukuphumelela namhlanje ngenxa ye-traffic jam Masolungileyo. N2 bengangeneki, no-N2 osuke e-airport Masolungileyo bemgxino Masolungileyo, nesuka kweli cala laseMandaleni Masolungileyo bezigcinekile indlela. Sizawuthi ke Masolungileyo siyakucela ukuba uyinyenyise ngomso ukuze abantwana bakho bazova Masolungileyo ezinjeni. Siyakucela ke Masolungileyo usikhusele xa sawugoduka ngeli xesha, siyabazonyana babhizi phandle apha Masolungileyo, kodwa siyathemba into yoba wena ngenxa yokunyaniseka kwakho uzawusigcina size siphinde sikwazi ubuya sibe lapha. Lo ngumthandazo wam ngoKristu Nkosi yethu. Amen.
ngeyure singa. Ngeyure singaya zinkosi yovela sikuxelelwa yimiqondiso ukufika kwakhe lithi ngelimnandi iyure uyeza masibe silungile uyeza haleluya haleluya uyeza namafu ozuko luka ise iyure izilumkozo sinisozino khanyo nansi yaniso encwadini engcwele zonke iziprofeto zalathi isiphelo uyeza masibe silungile uyeza haleluya haleluya uyeza namafu ozuko luka ise iyure solinda sinezibane zivuthayo sosebenza ide ibuye inkosi socula sikhangela imiqondiso iyure uyeza masibe silungile uyeza haleluya haleluya uyeza namafu ozuko luka ise iyure yes, masithatha to 180. Uthi umsindisi, uthi